o sonno o della quieta umida umbrosa notte placido figlio o dei mortali egri conforto blio dolce dei mali si gravi con della vita aspre noiosa a me te invola o sonno e l'ali tue brune sovra me ti stendi e posa ov'è il silenzio che il dì fugge e il lume e i miei sogni che con non secure vestigia di seguirti am per costume l'asso che invante chiamo e le tue oscure gelide ombre in van lusingo o piume d'asprezza colme o notti acerbe dure